Kasenchira ya bene awase abantu bali no borema bagenderete kwemurungania kubwatikana no gokonga kubugima na nene mechando au iyo babere bawetera neye magega yogosomwa we budget yo mwaka w'ekibesa w'ekibibere na 2023 no mwaka w'ekibibere na 2024 muri cyo tkorwa se county ya Nyamira Job Mangi na bakagusanga na Zakari Bosire uyoro yomo bwabalia babwate oborema uyoboyigo ore omusoni w'ebikoroto nabo yigo omone bwa mache asabo agosarereire serikali kwene kyabunanko inyorere abantu bale no murema na kurya cinchira cyoko bakonya maiga yogosomwa we budget nigaba Kenya bagenderetse kwimurunganeria okonga kubugima asa bale no bale mabatatsigiri maiga ekene pyo kurwaiga ase tuare kurumaiga iganjarengi kuyake lakini yaiga bona ase tuaikeire uchumi na bera nkongu sana njoira egetambo kerio gutalira egatia bali no borema astomirana no mogaka oyomo asamarieta Zakaria Bosire ensemo yomochie onyamira oyole no borema bugotara ubugima bwane inchobole marubwane tariona enaibole tukindebo egera naje gukina Kenyora na bonde nkianja uno muntu onde bwensi nimbwate family nimbwate na bwato mongina lakini agachaga siraga kwa agantigera abana batatu nato erabuna ogukina gwekerengo kyobugima koireire abale no borema gutwara obugima obokongu mono twetware ngotebi umurayi uri okurukwa Ruto egera obugima batubekeire igabege tobugima bono borengaine no muntu gutara na magorori buya egente kene nabwenete kuri amanyanga abantu mbarabare maru bari kinyumba bacandete banga unanje abande bakoraranjara batari konyaranjera yo kwenda no mugondo andonsi usakore byasara irageri aseboigo aterra egatia makungu bagwetera ase obonchoreria obure mu butore oboro asokore business barusie bangoro lakini ekerengo taka kwagacha nenja singwene takobera nande igokonyora abantu batumwe kurwo obisi ya nande bazaito kunkani ngate bwene titi bwene tikwaga inche nkweyagachira lakini nande mbatagiti akorukwe serikali abanyasiasa mbali na acha na intwe no ene kere tukugani koira ibirenge byita sebale igokonyora bali kyobisi ekero gwaikire isiko yobisi igere koroba iguru ekero gutuma omuntu ngakurangeri nonye no minister ose omokonyoye igo bagusiereri mbali gocha kera igure ngano omuntu kuganiti no muntu omoremaru nonya niga gokora obunchereria bogosona ebikoroto nokonia amache linde konyora omugati oye okera rituko kande kosi yana gosona ebikoroto yana bingo nyara gusona korwawo ingeneta gusona ebikoroto nkararinde bikoto byo kambi kunyara kondageria ngareta mache ngaborie company ya mache ngaborie company kanganchera igachega sesi gante ngabatebya iga nonta itumombekera mache bakandetera mache bakambekera igongo na konyora ndisingi 10 ekonyera narwa esegeto gochase bali no borema gutumeka ebyego byabo nobumanyi babwate elinde konyora omugati okera lituko abaito baminta bale maru bateme okoremereria bali yondari ginonye ngasara kandi none ukona koni nonye kwerende matunda unaya inchuguneye ege na ryaranyare koragera asasa ba serikali nabarayi bande kurigereria amagani y'abantu bale no borema bono nkugani tore ne intwegere tonyore ogokorerwe gasukuru ase serikali lakini nande mbatagiti bali abanyene bukamba bwenete gutwagacha ne ntwazi to bwenete koba umuntu okorukwa moremaru onyendirie kunyarekana nga aroseirie ntwe inanje onkoro anga ondoseirie ase no wana ase kuwagura na asara asabe ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Mangi.